Teşekkür ediyoruz. Yayınınızda başarılar. Çok teşekkürler ve biz de devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Şimdi yine sağlıkla ilgili bir haber var sırada. Önemsiz sandığınız öksürükler ciddi rahatsızlıkların habercisi olabilir. Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta öksürüğün haritasını çıkardı. İşte size öksürükten hastalık analizi. Şeklinde bir öksürüktür. İşte bu öksürüklerin hepsi farklı rahatsızlıkları anlatıyor. Kimi bronşlarınızda rahatsızlık var demek istiyor. Kimi ses telleriniz hasarlı diyor. İnek öksürüğü ismini verdiğiniz bir şey. O nasıl bir öksürük? Bu boğuk bir öksürük. Bu daha çok ses tellerinin iltihabında veya solunum kaslarının felcinde ortaya çıkan boğuk bir öksürük şeklidir. Şu şekildedir mesela kabaca. Şeklinde boğuk bir öksürük tipidir. Yani gıcık şeklindeki öksürük daha çok burun, geniz, yutak çevresindeki hastalıklarda, ki bunların çoğu da alerjik veya içinde bulunduğumuz şu mevsimde virüslere bağlı hastalıklardır. Bunlar mesela şeklinde gıcık şeklinde öksürüklerdir. Prensip olarak 2 haftayı geçen öksürüklerin mutlaka sebebi nedir diye araştırılması gerekir. Ama özellikle dikkat edilmesi gereken öksürükler biraz daha karakteristik özellikler taşıyor. İşte verem ve sigaraya bağlı hastalıklarda görülen öksürükler. Sigara içenlerde öksürük aksi ispat edilene kadar bir akciğer kanserinin belirtisi de olabilir. Mutlaka bu hastalar titizlikle değerlendirilmelidir. Bunu yapabilir misiniz, sigara içme? O da gene böyle şeklinde bir öksürüktür ve genellikle balgam çıkarmayla sonlanır. Halkımızın kesik kesik dediği türden bir öksürüktür. Hatta buna veremli gibi öksürüyorsun derler. Şöyle bir öksürüktür mesela. Bu kadar hafif, hastayı yormayan, üzmeyen, şiddetli olmayan bir öksürük türüdür. Yani filmlerdeki gibi değil verem öksürüğü. Filmlerde tabii abartılı yapmak durumu ortaya çıkıyor. Beyefendininki hangi, sizin o skalanızda hangi öksürüğe giriyor? Bununki bir tahriş öksürüğü niteliğinde farkındaysanız, hastanın nefes alıp vermesi son derece rahat. Kuru bir öksürük türü görüyorsunuz. Bir dolu öksürük şeklinde değil. Bu daha çok bir tahriş öksürüğü ve büyük ihtimal üst solunum yolları hastalıklarından kaynaklanan bir öksürük. 15 yıl mı? Aşağı yukarı 15 yıldır öksürüyorum. Böyle kuru öksürük. Yazın sıcak havalarda kesilir. Böyle havalar biraz Ekim-Kasım'dan sonra devam eder böyle. Buldu hoca sizin rahatsızlığınız. İnşallah bakalım. Evet, öksürükler konuşmamıza gerek bile bırakmıyor genellikle. Hastalık ve duygularını vücut öksürükle anlatıyor. Bunu anlamak için de sadece iyi bir analiz gerekiyor. Şimdi sizleri dünya